Lelaki ini tidak sengaja menemukan burung beo yang bersangkar di dalam kayu. Dia pun dengan hati-hati mengambil anak burung beo itu satu-satu. Dan sampai di rumah, dia pun memberi makan. Sekarang burung beo itu udah tumbuh dengan besar dan dengan sehat. Bulunya pun udah tumbuh dengan berbentuk warna-warni. Yang begitu indahnya, lelaki itu dengan sayangnya memberi makan kepada burung beo ini dan memandikannya dengan sepenuh hati. Sekarang burung beo itu tumbuh dengan besar, dengan sehat. Dia tidur bersama dengan lelaki itu karena dia merasa lelaki itu sangat menyayangi dia. Sekarang burung beo pun bermain dengan anjing lelaki itu dan bersahabat dengan anaknya. Burung beo itu sangat sayang dengan keluarga ini. Dia diberi makan dengan rapinya, dengan tidurnya bersama, dengan